Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere ko ngā kaitono matua e rua i te tūru o Tāmaki Makaurau. Ka noho mai, ka wānanga mai, ka whakarewa ake i wā rāua kōrero e tū mai ai ko tētahi o rāua hei māngai tōrangapū mō tēnei rohe. Kei aku rau tītapu, kei aku titi raupenga, tēnā koutou katoa nau mai ki te karere e whakaruruhau nei i te ariā o Tūpai Whakarongo Wānanga i tēnei rā. Nā, ko ngā mātanga reo, mātanga tāngata hoki ka noho mai nei ko rāua tahi e tono ana i te tūru o Tāmaki Makaurau, Peeni Hēnare o te Pāti Reipa, Ōrini Kaipara o te Pāti Māori, tēnā kōrua e mihi ana. Tēnā koe. Mihi ana ki a kōrua. Ehara i te mea me kī atu au nau mai, i te mea kua tae kē mai kōrua ki konei i mua, Ōrini, nōu hoki tēnei tūru i ngā wā o mua. Engari, e kite ana kōrua, kāre he pepa, kāre he pene. Whakaaro ake nei au, Me tuku i wā tātou kōrero i tēnei rā kia Māori te rere. Ka pai. Ā, kia, kia rere anō hoki kāore he here, ā, ko te wāhi e tae atu ai ā tātou kōrero, ā, ka tae atu ki reira. Ka pai. Kia rerekē ake tēnei o ngā wānanga i ngā wānanga o roto i ngā rā nei kua tae atu nei kōrua, ana, he taukumekume, he pātai rānei kua āta whakarārangihia hei whakautu mā kōrua. Nō reira, me pēnei pea, hei whakatere ake i ā tātou kōrero i tēnei rā. Kei te tahatai moana o Raiātea te manahau e tū ana. E rua ngā waka ka tere mai. Ko ngā waka e rua nei e tere atu ana i te moana tūārangaranga ki Pāremata. Ana, ko tētahi ko te waka Reipa, ko tētahi ko te waka o te Pāti Māori. He aha au e piki ai ki runga i te waka o Reipa, Peeni Hēnare? Kāre au i te kōrero mō ngā tāngata o runga, kei te kōrero au mō te waka. He aha ia nei te hua o taku kake ake ki runga i te waka o Reipa? E pātai pai tēnā, me, me te horopaki pai. He tino Māori nei te horopaki. Ko te hiahia kia kake mai ngā tāngata katoa ki runga i te waka. Mā, Mā ngā tāngata, mā aua tāngata rā, māu anō, mā tātou anō pea tērā e whakatau ka anga atu tātou ki hea. Nē? Āe, ki te whare pāremata, engari nui kē ake wēnei mahi i ngā mahi tōrangapū anake. Ko te hiahia kia tiro atu ki te anamata, kia tiro atu ki te āpōpō o tō tāua iwi Māori me te oranga o tō tāua iwi Māori. Nō reira, ko te hiahia, māu pea tēnā e whakatau, hoino, ko tāku e mea atu ana, haere mai. Pea te waka o te Pāti Māori, o Riini, kāre e kore, kei te ihu o te waka koe e pōhiri ana te manahau, piki mai, kake mai, anei te waka mōu, engari he aha, he aha au e piki ai E ki runga i te karanga waka? atu ana a Wairaka ki a koe, e atua matua, te uri a Pūhaorangi, Ohomairangi, hoi anō, me kī pēnei, Ka whai i te ia o āu kōrero mō te tāutu ki, ki taha, ā, ki taha tai, e titiro mai ana ki ō māua waka, ko te rerekētanga pea o tōku waka he mea hanga nāku, ā, nā te Māori, ka mutu ko ngā rākau, ā, i tua i te ngao, ā, i te wao, ā, me kī he rākau Māori, he rā, he kauri, he tōtara, nē, katoa he Māori rawa atu nō Aotearoa ake nei, ā, ērā rākau ka mutu i tāraia, ā, i whakanikotia e ngā ringa raupā o te ao Māori katoa. Ehara i te mea e kī ana tērā, e tohu ana tērā mā te Māori anake a te waka e kake, ā, e pae mai rānei, e, e uta, ā, kao, e piki mai runga i te waka me Māori koe, kāore. Kāore he waka manaaki tēnei i ngā iwi katoa, hoi anō ko ngā tikanga whakahaere, ko ngā kawa katoa o tēnei waka Māori ake nei. He karakia te mahi, he waiata te mahi, he hoe tahi i ngā hoe a ngā Māori, ā, kia tae atu ai mātou kaua noa iho ki Pāremata engari ki Aotearoa hou. Koirā. Pai tēnā kōrero e Peeni, nā te mea, ka titiro atu au ki tō waka, ana, ka whakaaro ake au ki ngā rangatira o runga i ō tātou waka i whakawhiti mai ai i Te Moananui-a-Kiwa, ana, ko Tamatekapua, ko Pawa, ko Rākaihautū, wai ake, wai ake, Turi. Ka titiro au ki tō waka, ko te rangatira o runga ehara i te Māori. Nō reira, he aha te hua o taku piki ki tō waka mēnā ko te rangatira o tō waka he Pākehā? He uri ahau nā Nukutawhiti. Nē? Ā, koinā tāku e mea atu ana ki a koe, ā, kei konei tō mātou waka, ā, hei, hei tauawhi i a koe, ka āhei koe te waiata i tō waiata, ka āhei koe te haere i tō haerenga. kia kite atu anō koe i tōu ake mana motuhake. Hoi nō kei a mātou ngā, ngā rauemi hei tauawhi atu i a koe me tō haerenga. Koinā tā mātou e mea atu ana, haere mai, kake mai. Mōhio koe, ko te haumi tētahi wāhanga o te waka, nē, kī ana, ko te haumi, ā, ka mutu ko tētahi tikanga o te kupu haumi, ko te whai hoa i roto i ngā, i te wā o te raruraru, o te porotaitaka, te wā rānei o te mura o te ahi. Me whai haumi koe, kia puta ai tō ihu. Āe rānei e pai ana kia noho ko tōna waka hei haumi mō tō waka i roto i te tōrangapū. He aha te hē o tērā? E tūwhera ana, e kī ana mātou o te Pāti Māori, nē, tō mātou waka ehara i te waka motuhake ake mō te Māori anake, mā te Māori anake, kāhore. E mārama ana mātou e tae atu ai mātou ki Aotearoa hou. Ā, me haere takitahi atu a Aotearoa whānui, nē, kia kaua tātou e haukoti, e pākati rānei i te ara e taea ai te katoa, e te katoa, ā, tērā anamata, ā, nē, te, te pahawa, kia pahawa i a tātou katoa. Nō reira, ā, ko tēnei waka e ka piri, ka whakapiri atu ki ngā waka pērā i a Reipa, pērā i ngā kākāriki, mehemea, ā, kia, kia wānanga tahi ngā rangatira, nē, ngā kaiurungi. Ā, ko au i tēnei wā, kei au, kei te kakau o, ā, kei te kakau o te hoe ōku ringa, e kimi ana i te tūru, nē, me, me whai tūru tonu ahau, nō reira ko wai au ki te kī, ko au te kaiurungi, anei te whakatau, e piri atu ana mātou ki Reipa, e piri atu ana mātou ki ngā kākāriki, kia tae atu ai mātou tokotoru, ā, ki te pae mutunga o tēnei wāhanga o ngā whakataetae mō te tūru nei. Engari, he tau anō kei te haere, nō reira me āta wānanga ngā kaihoe katoa engari ko ngā kaiurungi, kei reira kē te mana ki te whakatau, āe rānei e haere takitahi ana ngā waka e toru, kotahi anake te waka rānei e piri ana ki tētahi. E pai ana rānei kia piri tō waka ki tō rātou waka, Penny? Ā, mēnā ka piri, me pēhea e waka hourua ai ngā waka e rua nei kia ahu atu ki te wāhi kotahi hei oranga mō te hunga i runga i ngā waka e rua. E mōhio ana tāua ki roto i ngā kōrero waka nei, te āhuatanga o te korokoro o te parata. Anā, ko ngā wāhi e hiahiatia ana mātou, tātou te haere ngātahi, tēnā, āe, ka haumi nei ngā waka, nē, anā, kua kōrero mātou, tātou, mō te āhuatanga o te hauora Māori, Āe, ka piri ka haumi. Ā, te āhuatanga o ēnei mea, āe, ka piri ka haumi. Ko ētahi atu, oh, ka tere anake taku waka, ka tere anō tā rātou ake waka. Engari, mehemea ka raru, mehemea he āwhā, he korokoro o te parata, āe, me haumi ka tika. Nō reira, koinā tāku e mea atu ana, āe, ko ētahi wāhanga, āe, āe mārika, ka kaha tautoko nei tātou i a tātou. Ko ētahi atu, tēnā pea e āhua rerekē nei te tere. He kōrero anō tāu? Kāre pea e rerekē i te āhua, tūāhuatanga i pā ki ō tāua tīpuna i te hekenga, nē? Nē, kāore te katoa i haere tahi mai ki Aotearoa, ko ētahi i haere kē, a Mātaatua i wehe i mau kē, ka tae ki Paepae ki Aotea, nē, kāore i whai i te huarahi, i te ara i whāia e Ngātoroirangi mā, e Tamatekapua mā, e Hoturoa mā, nē? Nō reira, e tika ana tā Penny, he wā me haumi, he wā, oh, kāore pea ngā kaiurungi e whakaae, ā, Kei te pai noa iho tērā. Hoea ō mātou waka ko te pae mutunga, koirā te tirohanga whānui, koirā te pae roa, te pae tawhiti. Ko te whai, whāinga kia whakamaua te pae tawhiti kia pae tata. Pū, kua tino hiki ake kōrua i te mānuka o Tūpae Whakarongo Wānanga i tēnei ahiahi nei, oh, anei au e noho ake nei i te, i roto i te mīharotanga i wā kōrua kōrero e puta mai nei i a kōrua. E kōrero waka ana tātou, kotahi anō te waka, Hei kōrero mā, mā tātou i te mea kua kōrerohia tō waka, kua kōrerohia tō waka, he waka anō kei te moana nei e tere atu ana ki Pāremata, ana ko te waka o Vision New Zealand, ko te māngai o tērā waka ko Hannah Tamaki, i kōrero mātou ki a ia i mua tata ake nei, anei ia e kōrero ana mō tōna waka me ōna hiahia kia tae tōna waka ki hea. The fact that I've been here for 27 years in Tamaki and I have actually stood before, but for me, being Māori and being able to stand with Māori is the most important thing. Um, I find it a little bit difficult when you're not accepted um, as, a, as a Māori, but um, I keep standing anyway, so being a Māori is the most important part of the culture of who I am. I think with working with Māori families, um, the whānau is the most important thing. So every time something is brought up that revolves around the, the care of whānau. I'd like to be able to have a little bit of a say into that. So I'm just going to inject myself in if I'm welcome and um, do all I can. But for me, um, I love our people. I've got mokopuna and great mokopuna. So for me, spending some time doing the mahi with them is the most important thing. As a wahine toa, as a nanny, I would love them to see the mahi that I've already done and I'd like to, to do a lot more. And I think you can't just do it where on your own platform, you've got to actually look for other opportunities. So for me, this could be an opportunity for me to do a little bit more mahi, to work alongside the rangatahi, the tamariki and the mokopuna, and the nannies and our wahine toa. So for me, um, it is about extending the mahi that I already do. Ana, Hannah Tamaki o te waka Vision New Zealand. Hoi anō rā e te iwi kia mau tonu mai hei muri ake i ngā whakatairanga ka haere tonu ngā kōrero ki a Peeni Hēnare rāua ko Orīni Kaipara ngā kaitono matua i te tūru o Tāmaki Makaurau kia mau tonu mai. E te iwi hoki mai anō ki te karere kei konei a Peeni Henare o te Pāti Reipa, Orini Kaipara o te Pāti Māori, anei te tokorua nei e whai ana i te tūru o Tāmaki Makaurau, ā, i te kōrero waka tātou i te wāhanga tuatahi o te karere i tēnei rā. Me pēnei taku kī, kua ū te waka ki uta i āianei, ka makere tātou i te waka ka kuhu tātou ki te wao tapu nui a Tāne. Ana, ko tētahi o ngā tino manu o tō iwi, o Ngāi Tūhoe, ko te kererū, nē rā? Ana, kua rongo au i ngā kōrero mō te, mō tā Tūhoe maimoa whakaute i tēnei manu nei i te kererū. Ā, ko te, he mahi tā tēnā, tā tēnā i roto i ngā, ngā mahi kererū, ana, ko te tao i te kererū, ko te ngote i te wai o te kererū, ko te, ko te mākiri i te kererū, ērā momo mahi katoa. He mahi tā tēnā, tā tēnā, tā tēnā. Mōhio ana koe, Oreen, ehara i te mea ko koe anake, engari kāre e kore, He ohu kei muri i a koe. Me kī, te ohu a Rupe, te ohu a te kereru, kei muri i a koe e mahi ana i ētahi mahi. Nō reira, he, ko wai mā te hunga e whakaaweawe ana i a koe, i whakaaweawe rānei i a koe kia kuhu ki tēnei momo wao o te tōrangapū? Kei te titiro ahau ki a ia. Nē? Nā, pono, i te ao e noho nei tāua, e mōhio pū nei koe, nē, te ao pāpāho, ā, kāti te ao Māori. Haka mai, ā, kauhau mai, nē, i te ao o Te Matatini, ngā mahi kapa haka, nē, he porotiki katoa ērā tūāhuatanga ā mātou waiata, ngā waiata tawhito, nē, e kōrero ana koe mō te kererū, āe, ka hoki ngā mahara ki Te Urewera, ngā waiata a taku kuia, mihi ki te kapua, kai reira katoa, nē, ngā mahere whenua ā-whakaaro nei, ā-ariā nei, e hono tonu ai mātou o te whakareanga o nāianei ki a ia, ki a rātou i konei e tū ana i runga i ō mātou whenua e whawhai ana i te hau, i te hau ā-takiwā i ā mai i runga i a mātou i ērā tau, i te rautau kua mahue ake nei. Engari, Ko ai te hunga e hāpai ana i ahau me pono taku kōrero, e waimarie ana tēnei Tūhoe, tēnei uri o te kohu i pakeke mai i roto i te uru o Tāmaki Makaurau. Ko ōku hoa, ka kīia ko aku rā tuatahi, nē, ko ōku tino hoa i pakeke tahi mai mātou i te kōhanga reo, i roto i ngā kura, ā, pakeke ana ka whānau tahi mai ā mātou tamariki katoa, nō reira, he māmā, he pāpā, he kuia, ā, he whanaunga engari katoa ā mātou tamariki e pakeke haere ana, kua rangatahi ināianei, nō reira ko rātou pea ngā kaitaraiwa i ahau i ōna wā, ngā kaiwhaka, whakapiki i taku wairua, i te korenga ōku e pīrangi kōrero porotiki ao te pō, pō te ao, nē, me kimi e tātou he putanga, he aha i tua atu i te whānau, nō reira ko ngā rangatahi, ko ōku tuākana, ōku teina, ōku tungāne, he tokomaha rātou, ā, kāti i te pō rā. Waimarie ana ahau i te putanga mai o Pāpa Pita, kai te ora tonu tō tātou rangatira te pou, te pou matua o te marae o Hoani Waititi, engari kaua ko Hoani Waititi, ko te whare o Te Aho Matua, ko tēnei mea te mātauranga Māori, i tua atu ko te whare tū taua, he tangata mō te whakakite, nē, mō te whakakitenga e waimarie ana ahau, ko ia kai te Kai te mirimiri i ahau engari kai te āki i ahau, haere tonu. Pū, ko ngā uru rākau o te uru o Tāmaki Makaurau, nē rā, kei muri katoa i a koe. Pēhea koe, a Penny, you know, ko te, ko te ohu a Rupe kei muri i a koe, hāpai ana i a koe, tautoko ana i a koe. Kua āhua roa koe i te wao tapu nui o tōrangapū i tēnei wā nei, nō reira, ko wai kei te whakaaweawe i a koe kia tohe tonu koe i roto i tēnei wao nei? Me, me kī pēnei pea te kōrero, he, he kōrero rongonui kia, ki tō tāua iwi Māori. He huihuinga rākau, ā, he, ā, he hui, he, he taumata rākau, he huihuinga manu. Ā, nō reira ko ngā manu i mātakitaki au ki roto i ngā tau, ko ngā rangatira o te ao Māori. Koina e tino waimarie ahau ki roto i tōku whānau kia kite atu i te momo pēnei i Te Ariki nui a Te Ātairangikaahu, Tā Hepi mā, tōku tupuna a Tā Hēmi, koia ko rātou kē tēnā i āta tauira mai i wēnei mahi ki a au. Hoi nō ko te tīma me ngā tāngata ka whakaaweawe nei au, ko ngā tamariki mokopuna. Kāre e kore. Ko aku tamariki, e hoa, ka tiro atu nei ki a Pāpā, ā, e kaumātua koe e Pāpā, ā, me pēnei, me pērā. Ko rātou kē ngā kare aroto i tōtōia mai kia rongo ai te ao i ngā hiahia a Pēni, i ngā wheako a Pēni, wēnā mea katoa. Nō reira, āe, ko ngā tauira, ko ā tātou tūpuna. Engari, ko te hunga e tino whakaaweawe nei i a au, ko aku tamariki, ngā tamariki mokopuna. Kua kore te ngahere. o ngā wā o mua, kua kore te wao tapu nui a Tāne i āianei, ana, kua tūtū mai ko ngā whare o te wā nei i roto o Tāmaki Makaurau. Ka mutu, ā, ko tātou, he taura here i roto i tēnei rohe, nē? He Tūhoe, he Ngāti Hine, he Ngāti Whakaue, kei roto o Tāmaki Herenga Waka Herenga Tāngata e noho ana. Ana, e whai ana kōrua i te mana o Tāmaki Makaurau. He, pēhea nei tā, tā kōrua whakatau i tērā āhuatanga i roto i a kōrua, nō iwi kē kōrua engari ka kōrero kōrua mō ngā iwi mana whenua ake o tēnei takiwā. Ka pēhea tō whakatau i tērā momo kaupapa orini i roto i tō ngākau? E tau ana taku ngākau i runga i te mōhio kua 40 neke atu tau ahau e noho puku ana ki Tāmaki Makaurau, nē, ka mutu he, he wahine e maringanui ana, ā, i matua rautia ia. Nōna e tamariki ana i konei i roto o Tāmaki Makaurau, e toru kē ngā kura i, i tae atu au, ngā kura kaupapa, ko te, e rua i te puku o te tāone, ko tētahi i te uru, engari taku māmā i mahi anō ki te tonga o Tāmaki Makaurau, ko ērā honohono katoa kei reira tonu, nē. Ā, ka pai tō kōrero mō tēnei mea te taura here, ko tāua kei te mōhio, ā, ehara i te mea e uaua ana. Kāore e uaua, ā, mehemea e mātāmua ana tēnei mea te whakaute, nē, me te mōhio ki te kōrero, ā, me te kore e wehi ki te kōrero, me te kore e wehi, ā, kia kōrerotia koe, nē, kia whakatikaina koe e ngā hau kāinga, e ngā mana whenua, ka mutu me, me mārō hītararī te tangata, ā, ki te noho puku ki waenganui i ngā taniwha hikuroa o ngā iwi o konei, nē, engari me kaua e tuohu. Ā, he mea nui te whakaute, otirā te tāutuutu o te whakaute me te hokihoki. Koirā anō tētahi tūāhuatanga e mōhio nei au i roto o Tāmaki Makaurau, he mea nui tēnei mea te kanohi kitea. Nē, kia kaua e roa e wehe ana i te rohe, ā, i ngā whānau rānei, i ngā hapori rānei, ā, kai Kei mātao ērā ahi. Nō reira, e tika ana, ā, he, koinei i roto o Tāmaki Makaurau kei te mōhio tātou, koinei, ko te rerekētanga matua e rua pea. Nē, ā, te tokomaha o ngā iwi Māori kei konei e noho ana, ka tata ki te katoa, kei konei tātou katoa. Otirā, ā, koinei te taupori, nē, ko te taupori Māori i konei, ā, Koia te mea matua o ngā rohe katoa, nē? Kei konei te mātotorutanga o ngā Māori katoa. Nō reira, ko te mahi nui, ko te āta wānanga ki ngā mana whenua, ki ngā taura here, otirā, ki te hunga kua tapa ko ngā hotahota o te whītau, nē? Maumahara ana koe, he tokomaha Māori kāore i te mōhio ki ō rātou whakapapa. Nō reira, ka aha tātou i roto i te whakaaro mahi tahi ki te manaaki i ērā pēnei i a au, kua rima whakareanga, whakatipuranga ahau ināianei, kua whānau mai taku mokopuna, tokowhā aku tamariki, kua whai mokopuna ināianei. Ko tāku, ko te pae tawhiti, kia hoki taku whānau katoa ki te kāinga. Kia kaua e noho ahi teretere i konei, i te mea kai te karanga mai te kāinga, kai te auē te kāinga. Kare kore, kei te karanga tō iwi o Tūhoe ki a koe, kia hoki atu koe. Āe, a Ngāti Awa, a Ngāti Rangitihi, i te angiangi haere o ngā pae, nē? Ka pai. He maha o tātou iwi, nē rā, Peni, he maha hoki, he tika tā Orini, he maha ngā iwi kei roto o Tāmaki e noho ana, iwi mana whenua, iwi taura here anō rā hoki. Pēhea tō whakatautika, tō hāpai i ngā momo iwi e rua, iwi mana whenua, iwi taura here, kia ōrite te mana i roto i, i tō kawe i a Tāmaki Makaurau ki te Whare Pāremata me ngā hiahia o Tāmaki Makaurau ki te Whare Pāremata. Pēhea te, te whakatautika, te whakakauhanga i tērā, i ērā momo mana e rua? Ā, ki roto i ngā mahi, ā, nē, i whakaaro ake ahau Ka whakapapa ahau ki a Ngāti Whātua. Ka whakapapa anō koe ki tēnei kāinga. Nē, i tae mai tō waka. Nō reira kei roto i. Tae tuatahi mai. Nō reira kei roto i ngā whakapapa ngā tauira pai hei whāinga mā tātou ki roto i ēnei āhuatanga. Ko te tino mea ka tino ngaukino i waku taringa ko te, ko ēnei karangatanga mātāwaka, wēnā mea katoa. Tāku e mea atu ana ki a tātou ki konei, āe, he mana whenua, Ā, kei a koe tō iwi, ō, ō ake whakapapa. Engari ka kī ake ahau ki a tātou, he Māori tātou. Me Māori ngā whakaaro, me Māori tō noho, ahakoa ka noho mai ki roto o Tāmaki Makaurau. Ko ngā whāinga me ngā kare ā-roto a tēnā, a tēnā, āe e hoa, kei te anga ki te anamatā, kei te haere kōkiri tahi tātou. Nō reira, ko ngā ao e rua, me mahia. Kaua mō te ngutu anō, ā, ā, noa iho, engari me mahia. Me te mea anō hoki ka tino raki ahau, neha, ko te nuinga o Ngāpuhi, ki konei. Ā, taihoa ake. Ake nei, me huri ki ngā whakatairanga, engari hei muri ake i tēnei e kare mā, ka hoki mai anō ko ngā kōrero whakakapi i te karere i tēnei rā. Hoki mai anō ā kōkō ake nei. He Māori ahau, ake ake, he Tūhoe ahau, mana motuhake, tōku reo, he taketake. He tuku iho, yeah. Kei wareware ko wai koe na wai koe. Tō mana he ranatira, yeah. Ue, mahuta mai rā e tū e. Horahia me tuku e. Te reo Māori ki te ao. Ue, mahuta mai rā e tū e, Horahia me tuku e, Te reo Māori ki te ao. He kākano i ruia mai i te kohu e. Whanake mai ai, whanawhanaua, tere ana hou, kei tupou, yeah. Kei wareware ko wai koe na wai koe. Tō mana he ranatira, eh. Ue, mahuta mai rā e tū e, Horahia me tuku e, Te reo Māori ki te ao. Ue, mahuta mai rā e tū e, Horahia me tuku e, Te reo Māori ki te ao. Rawa mai te kai a te rangatira e noho takana noa Ko te reo he kāpura whakahika i te ahi ka roa te whatumanawa He pātai nanai ore rā i te kāmata Ka pito mata, tama tū, tama ora, tama noho, tama mate Mahuta, matika, maranga mai rā. Ue, mahuta mai rā e tū e, horahia me tuku e, te reo Māori ki te ao. Ue, mahuta mai rā e tū e, horahia me tuku e, te reo Māori ki te ao. Hoki mai anō ki te karere e te iwi, Peeni Hēnare Ōrini Kaipara kei konei e kōrero ana mō te tūru o Tāmaki Makaurau hei whakakapi ake. Ko tēnei mea te whakataukī, he mea nui ki a tātou, hei ārahi i a tātou, hei tohutohu i a tātou. Ki a kōrua tahi tēnei, he aha te tino whakataukī ka noho tānga manawa nei ki a kōrua haere ake te wā, ao te pō, pō te ao, ka whakaaro ake koe ki tērā o ngā whakataukī? Orini. Ko te whakaiti te whare o te whakaaronui. Mm, ka pai, ka pai. Nā Te Wharehuia, nē? Nā Te Wharehuia. Āe, i te mea e hāngai pū ana ki a mātou o Tūhoe, nē, ko tēnei mea te hūmārie, e ita ana i roto i te toto, nē, i te wairua katoa, nō reira. Ka pai. Teni. Ā, ko te reo te kākahu o te whakaaro me te huarahi ki te ao tūroa o te hinengaro. Whū, ka nui te wehi, kōrua, kei a kōrua, e, rawe. Uaua, nē. E mihi nui ana ki a, e, oh. Kāre au i te pīrangi ki te pōti. Waimarie, well, Me kei, kei roto, pōti koe. kei roto au i, i, i te rohe o te Waiariki, nō reira, kāre aku mana Ka pai, pōti ka ki pai. tēnei takiwā. Engari e mihi ana ki a kōrua, kia kaha, kia maia, kia manawanui, haere ki te Koroneihana tērā wiki ki te Tika. whakatā, i te mea kua mahi nui kōrua i roto i ēnei wiki nei ki te kawe i ā kōrua kōrero ki mea wāhi, ki mea takiwā, ki mea kaupapa e mihi ana ki a kōrua. Waimarie te ao Māori, ko kōrua kei te tono i tēnei tūru waimarie a Tāmaki Makaurau. Nō reira, e mihi ana ki a kōrua i te aroha nui ki a kōrua tahi. Tēnā kōrua. Hoi anō rā e te iwi, koinā tā te karere mō tēnei rā e mihi ana kia pai ngā rangi whakatā tūrou Hawaiki. Ko te reo te take. Pai papori pea. Ae. E mohi ana tātou a tērā wiki ko te Koroneihana. Ana, ko tātou whakaaro katoa, ko tātou tinana katoa, kei reira a tērā wiki. Nō reira, akene pea ko te wā whakamutunga tēnei e kōrero ai kōrua mō te tūru o Tāmaki Makaurau i roto i tētahi horopaki ōkawa pēnei i tēnei atamira pāpāho rānei. Nō reira, he aha ō kōrua kupu whakamutunga i mua i te hikinga o ngā mahi nei, te haerenga ki, ki te Koroneihana? Te wā whakamutunga tēnei e kōrero atu ai koutou ki te rahinga o Tāmaki Makaurau. He aha ō kōrero whakamutunga, Oreen? Tēnā koe. Ā, Kia whai i te ia o ngā kōrero e whakatata atu ana tātou ki te kauhau tuatahi a Te Arikinui, a Kuini Ngāwaihono i te pō, engari e kore ngā mahara, ngā whakaaro e wareware i tō tātou Kīngi, i a Kīngi Tūheitia nāna anō hoki te kōrero tākiri tū te kotahitanga, tākiri tū te mana Māori motuhake, nō reira, Tāmaki Makaurau, kua tae te wā. Kua tae te wā, kua pakeke, ā, tātou hoi anō e pakeke ana, ā, te noho, ā, te Māori i runga anō i tōna anō whenua. Āe rānei, e tae, e pai ana tērā ki a koutou, āe rānei, e hāneanea ana tō koutou ao, ki te kore, me pōti. E puta ki te pōti, anei te tokorua e whaka, e hiahia ana ki te whakakanohi i a koutou, engari, Kotahi anake te tūru. Anei tāku ki a koutou. Me whai hoa, kaha, tō tātou tungāne ki roto i te whare pāremata, āe, he hoa ōna, engari i tēnei taha i te waka o te Pāti Māori, e rima ngā, ngā tōtara haemata kei reira, ko te tokoono ko tēnei e kimi ana i te tūru, ehara i te mea mōku anake te painga, engari mō tātou o Tāmaki Makaurau kia toa katoa tātou i roto i te whare, Kia kotahi te pōti ki au, ka uru māua tahi. Tēnā koe, Penny. E hoa, tuatahi ka tangi tonu ki a Takutai, te rirotanga atu o, o Takutai ki te pō. Ā, tahuri mai anō ki a tāua te hunga ora, ki a tātou te hunga ora. Hiahia ana au te mihi atu ki tōku tuahine ki a Orīni, ā, me te kī atu ka kotahi nei te waka o Mātaatua i a māua tahi nei. Ā, ka mutu, e hoa, ko te hiahia kia kapo ake i te kōrero, ana, ko, ko aua taumata rākau, koina te hiahia kia hiki ake a Tāmaki Makaurau ki te huihuinga o ngā manu. Mihi nui ana ki a kōrua. Kōrero koe mō Mātaatua e whakahonohono nei i a kōrua ki a kōrua, otirā, tātou ki a tātou, me te, me te kōrero hoki e pēnei ana, ko te mata o te Atua ki runga ki a kōrua, i a kōrua ka whai i tēnei o ngā tūru rangatira, o Tāmaki Makaurau. Ka mihi te ngākau ki a kōrua i ā kōrua kōrero i tēnei rā. Nō reira, i runga i te aroha nui ki a kōrua tahi, tēnā kōrua. Kia ora. Tēnā. Tēnā tātou. Nō reira, koutou i mātakitaki, i pae papori, i pukamata, i te aha atu rānei, i te aha atu rānei, ka mihi a Te Karere ki a koutou katoa, tēnā koutou noho ora mai i roto i ngā manaakitanga o te wā.